Suara gendang bertalu-talu, pura-pura bingung hati di dalam siapa tahu. Pak ketipak ketipung, suara gendang bertalu-talu, pura-pura bingung hati di dalam siapa tahu. Onde si Cerek kambang surian, ilah dibao yo ka Kurinci. Ampek sambilan, tolong tandokan, belum ada orang yang mau. Eh, pak ketipak ketipung, sudah ada orang yang mau. Pak ketipak ketipung. Ya, pak ketipak ketipung. Banyak yang baru, ya. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Cek, dua, tiga. Tunggu, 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 tunggu. 49. 49, 38, 16, 60, dan 90. Sama seri. 49, 60, 71, 32, 32 sudah? Sudah. 14, ya. Tiga, tiga piring. Kertas. Pak ketipak ketipung, suara gendang bertalu-talu, pura-pura bingung hati di dalam siapa tahu. Pak ketipak ketipung, suara gendang bertalu-talu, pura-pura bingung hati di dalam siapa tahu. Onde disambuang batu kembali, yo dari Dangka ka Tanjung. Disambuang pulo batu kembali, yo dari Prapat ka Danau Toba. Pak ketipak ketipung, di sana kita bercinta. Pak ketipak ketipung, 42 belum ada punya. 42 alah ado urang nan punyo. Pak ketipak ketipung, mau masuk lagi, ya. Yang punya 42. Yang merasa 42? 42, 42. 42, 58, 86, 32, dan 9. 42, 32, 16, 9, dan 86. Thank you. Main duo baris. Mainnya ditingkatkan, sungguh terlalu. Satu buah kamera. Kamera. Tapi dibuka dulu. Dua baris, bebas. Bebas, buliah di ateh, buliah di bawah. Ya. Dua baris bebas. Pak ketipak ketipung, suara gendang bertalu-talu, pura-pura bingung hati di dalam siapa tahu. Pak ketipak ketipung, suara gendang bertalu-talu, pura-pura bingung hati di dalam siapa tahu. Yo dari Ledang ke sana dulu kita bercinta. Dari Perapat. Ah, alah, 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 ya. Ah. Sorry, sorry. Gampang Rayo di Padang Panjang, Pulau Sumatera ikuik baguncang. 26 balah, 26. Pak ketipak ketipung, suara gendang bertalu-talu. Jangan pura-pura bingung, hati di dalam siapa tahu. Baretung ombak sailan, lah pacah karang di tapi. 89, hati-hati maisi. Onde si Bungkuak pulang di ladang, mambaok pisang dalam karanjang. Oi, ado pendek, ado nan panjang, caliak angko limo, bajalan surang lima. Pak ketipak ketipung, suara gendang bertalu-talu, pura-pura, dua baris ya, dua baris. Ya. Dua baris, kita goyang dulu. Sambung batu kembali, hati-hati maisi, diangkat jatuh lagi, batanang Tuan maisi. Tagalak nan gunuang lansek, galaknyo sabana kamek. Sayang banyak jirawek, ayo dek ulah kawin talambek. 54, alun ado nan maresek. 54, alun ado nan coki. Disambuang pulo batu kembali, ado si Cencu dapek tambora. Pulang balai di Amerika, nomor 7 kini kalua. Pak, pak ketipak ketipung, suara gendang bertalu-talu. Purak-purak bingung, hati di dalam siapa tahu. Manggelek maisok candu, tangkok kanai balanggu. Ragaek manjadi malu, ulah karajo yo nan kaliru. 31, hati-hati sanak di situ. 31, bertananglah mananti. Iyo disambuang batu kembali, walau malompek usah tabanam. Ondeh titian, janlah tagamang. Tujuah. Ya, 46. 46. Ya, goyang lagi. Goyang lagi, cewek. Ah, tunggu dulu ya. Alun ado. Burung nuri terbang tinggi, balik taki, hati-hati maisi. Kalau si Epi pamaleh mandi, loncekan sajo nyo masuak kolam. Yo dek sambuang batu kembali, kalau lewat tanggal keramat, sabanyak bilangan salat, 17 dicatat, 17 nan lewat disambung kembali. Medan Batang Toru basimpang ka Brastagi, Pulau Bubantu, 81, 81, alun ado nan katuju, disambuang lulo kembali. Kalau si Ajo pulang mamukek, dapek ikannyo nan ketek-ketek, 74, 74, hati-hati maliek, disambung kembali. Ondeh, ondeh, urang rumah, urang rumahnyo mano? Urang rumah sia, Bek? Angko bara tadi? 74. Oh ya, 74 ya. Hanya 74, 67, 49, 32, 17, 4, 21, 14, 16, 6, 26, 31, 58, 69. Cocok. Cocok. Ambiak surang tadi. Namo pergi? Oh, kamera ko. Ah. Oh. Kita selingi dulu dua buah tembang permintaan dari anak daro. Kami tujukan buat Afrianti. Kepada adik kami, Afrianti, permintaan dari anak daro. Waktu dan tempat kami persilakan. Kepada tetamu dan undangan, serta kerabat dan famili, kuponnya jangan dibuang, nanti diundi.